Mbuo se jiu-baang gorngv mbuo nyei naaiv. 1000 gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv yiem naaiv 1985, ih hnyangx 2025, duqv ziex hnyangx mi'aqv? 40 hnyangx, horpc zuqc hoqc 40 hnyangx se hnangv. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc yietc dauh fin-saeng ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv 30 hnyangx, 33 hnyangx. Hnangv taux 40 hnyangx fu-sux Ziouv nyei mienh yiem Ging-Sou maaih haaix dauh? Maaih haaix dauh ziepc zuoqv nyei yiem Ging-Sou? Hnangv taux gorngv ih hnoi mbuo daaih naaiv gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv weic laengz zingh yietc dauh fin-saeng ziepc zuoqv nyei siev ninh nyei maengc fu-sux Ziouv. Hnamv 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 cuotv liuz, Mose mv maaih haaix dauh. Mose nyei seix zeiv ziangh duqv 120 hnyangx. 40 hnyangx yiem I^yipv Deic-Bung, 40 hnyangx yiem Mi^ndie Deic, deic-bung-huaang, Sinai Deic-Bung-Huaang. 40 hnyangx dorh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung bieqc nyungc Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei wuov nzipc nyei wuov norm deic-bung, Kaa^naa^an Deic-Bung. Buo douc njaaux taux mbuo nyungc da'yietv douc nor, tov mbuo mangc yiem wuov Cuotv I^yipv Sou da'yietv zaang, mbuo buatc taux Yaakopv nyei fu'jueiv fun-faqv yiem wuov deic-bung buangh ngorc, mv baac Yosepv mingh ndaangc, Tin-Hungh dorh ninh mingh yiem wuov I^yipv Deic-Bung, nqa'haav dorh jienv yietc zungv oc, Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv nyei zeiv-fun yietc zungv mingh yiem I^yipv Deic-Bung, Go^en, wuov norm mungv, yiem wuov ziex doic mienh hnyangx jienv daaih, hnyangx jienv daaih. Daauh dangh se nyungc, Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo gengh nyungc duqv longx. Hipv^lu Mienh, I^saa^laa^en Mienh za'gengh nyungc, Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo maaih fu'jueiv camv yiem dorh. Nqa'haav maaih dauh I^yipv nyei hungh faaux daaih, ziouc ninh gorngv yiem naaiv, nqa'haav maaih dauh siang-hungh gunv I^yipv Deic-Bung, ninh maiv hiuv yietc deix taux Yosepv. Wuov dauh hungh diex dorn mbuox ninh nyei baeqc fingx, Naaiv deix I^saa^laa^en Mienh gauh camv mbuo yaac gauh henv mbuo. Daaih maah! Mbuo oix zuqc longc guv guaix za'eix bun ninh mbuo maiv haih hnyangx. Maiv zeiz nor, ninh mbuo haih hnyangx camv jienv faaux. Nqa'haav se gorngv cuotv mborqv domh jaax sic, ninh mbuo haih caux mbuo nyei win-wangv dongh hnyouv daaih mborqv mbuo. Yiem wuov mbuo jiu dorn hoic I^saa^laa^en Mienh zoux gong kouv. Haaix dauh nyungc sieqv dorn maaih sin yungz guaax benx guaax dorn oix zuqc nyungc zorqv ninh nyei maengc. Yiem wuov jiu dorn buatc Mose yietc zungv cuotv seix, cuotv seix daaih yiem mbui aqv, ninh nyei maa dorh mingh zorqv wuov luoqc diqc baengv maiv zieqv benx ndaan, longc gauh-ndiev nyei zung nyouh nyei wuoqc naaic jienv dorh mingh nyungc wuov naaiv aa daaih oc, beuc wuov Faalo Hungh nyei sieqv mingh nzaaux sin, buatc yaac naaiv Hipv^lu Mienh nyei gu'nguaaz mi'aqv, korv-lienh haic. Mose nyei dorc cuotv daaih, meih qiemx zuqc dauh sieqv dorn maaih nyorx uix gapv guaax daaih. O, qiemx zuqc nyei. Dorc Mose nyei maa daaih, hoz deix bungx mingh bun Faalo Hungh nyei sieqv. Faalo Hungh nyei sieqv horpc benx ninh nyei dorn. Ging-Sou yiem naaiv ninh gorngv taux gorngv Mose yiem wuov oc, duqv hoqc ziex nyungc wuov norm deic-bung nyei cong-mengh. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Ging-Sou, Cuotv Yie Sou da'nyeic zaang, hungh-sieqv dau oc, oix nyei, gunv mingh lorz maah! Wuov dauh sieqv ziouc mingh lorz gu'nguaaz nyei maa daaih. Faalo hungh-sieqv gorngv mbuox gu'nguaaz maa, Tengx yie dorh naaiv dauh gu'nguaaz oc. Yie bun domh zinh meih. Gu'nguaaz maa ziouc lorpv gu'nguaaz mingh dorh gu'nguaaz hlo deix. Ninh nyei maa fungx bun hungh-sieqv, ziouc benx hungh-sieqv nyei dorn mi'aqv. Hungh-sieqv tengx naaiv dauh dorn cuotv mbuox heuc Mose oc. Hungh-sieqv gorngv, Weic zuqc yiem wuom zorqv cuotv daaih. Yiem naaiv, ninh zuqc yiem wuov hlo jienv daaih, hlo jienv daaih, duqv hlo nzengc wuov bung nyei cong-mengh. Maaih norm hnoi ninh buatc I^yipv nyei mienh hoic I^saa^laa^en Mienh. Ninh tengx wuov dauh nyei jaav siouh mborqv wuov dauh janx daic. Aengx maaih hnoi buatc ninh mbuo ganh nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh, maaih sic ninh tengx wuov deix gorngv wuov dauh oc. Wuov dauh dau ninh gorngv, Haaix dauh orn meih daaih zoux yie nyei, zoux yie mbuo siemv zuiz jienv gunv yie mbuo? Meih oix daix yie hnangv daix wuov dauh mienh nor? Mose gauh m'ziex haic, ziouc biaux mingh Mi^ndien Deic. Naaiv benx 40 hnyangx yiem I^yipv. Zuov naaiv da'nyeic douc 40 hnyangx gu'nyuoz yiem wuov Mi^ndien Deic. Biaux mingh Mi^ndien buangh yietc guanh siec muoz-sieqv yungz ba'gi yungh yiem wuov, dorh ba'gi yungh mingh hnangv, hopv wuom, doix jienv Janx yaac daaih zunc deix, hoic deix siec muoz-sieqv. Mose yaac mingh tengx, tengx liuz deix sieqv mbuox, nzuonx mingh mbuox ninh die, se naaiv dauh wuov I^yipv Mienh naaiv daaih tengx yie mbuo zunc wuov deix Janx biaux. Nyungc mbuo kungx buangh jienv naaiv heuc ninh daaih oc, caux mbuo nyanc hnaangx. Ninh nyei deix sieqv nyei die bun dauh ninh nyei sieqv Mose longc. Mose duqv yiem naaic zoux weiv zoux laangh 40 hnyangx gu'nyuoz se hnangv, tengx ninh nyei ong-daa yungz ba'gi yungh, tengx hnyouv goux mangc yiem naaic ninh yaac maaih auv maaih fu'jueiv 40 hnyangx gu'nyuoz yiem naaic. Ging-Sou mv gorngv haaix jauv, taux mv deix jauv. Mv baac yiem da'faam, Cuotv Yie Sou da'faam zaang mingh wuov douc, yiem naaiv Ging-Sou gorngv camv lorqc taux Mose zoux nyei fu-sux Ziouv aqv. Ninh yungz jienv ba'gi yungh nyei ziangh hoc yiem wuov, yiem naaiv nyei doqc gorngv, Mose tengx ninh nyei ong-daa, Mi^ndien Mienh nyei sai mienh, Ye^to, goux ba'gi yungh caux yungh. Mose horngh yungh jiex deic-bung-huaang mingh fai bung maengx, taux Tin-Hungh nyei mbong, Holepv fai Sinaai Mbong. Yiem wuov Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv hnangv guaax douz yiem ndiangx-dorn-fomv gu'nyuoz. Mose buatc douz yiem wuov ndiangx-dorn-fomv mv baac maiv buov qui. Mose yiem hnyouv hnamv, Aav, yie mingh fatv deix mangc gaax naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic. Douz weic haaix diuc maiv zieqc ndiangx-dorn-fomv? Ziouv buatc Mose mingh mangc, Tin-Hungh yiem wuov ndiangx-dorn-fomv heuc, Mose, Mose aah! Mose aah! Mose! Mose dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Tin-Hungh mbuox ninh, Meih maiv dungx daaih fatv. Oix zuqc butv nqoi heh. Meih ih zanc souv jienv naaiv deix dorngx se cing-nzengc nyei ndau. Yie zoux nyei, yie zoux meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, se Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Mose ziouc buang jienv mienh gamh nziex maiv mangc Tin-Hungh. Ih hnoi Tin-Hungh jiez gorn buangh ninh, Tin-Hungh aengx mbuox ninh, Oix zuqc daaux nqaang nzuonx I^yipv Deic-Bung weic tengx I^saa^laa^en Mienh. Yiem naaiv Ziouv gorngv mbuox ninh, Yie buatc yie nyei baeqc fingx yiem I^yipv Deic-Bung siouc nyei gouv naaic. Yie yaac haiz ninh mbuo heuc laaix ninh mbuo zuqc gong-bou-bieiv hoic ninh mbuo. Yie hiuv duqv ninh mbuo nyei kouv-zingh kouv-laatc, siem nyei. Yie ziouc njiec daaih njoux ninh mbuo biaux ndutv I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev, oix dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung biaux mingh norm longx haic, jangv haic nyei deic-bung, benx ndau-touv longx nyei deic-bung, se maaih Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Be^li^si Mienh, Hi^wai Mienh caux Ye^mbutc Mienh yiem jienv nyei deic-bung. Ih zanc yie haiz I^saa^laa^en Mienh nyei qiex taux yie nyei m'normh mi'aqv, yaac buatc ninh mbuo zuqc I^yipv Mienh hoic duqv gouv haic. Mose dau hnangv nor. Mose gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie benx haaix nyungc mienh cingx haih mingh taux Faalo Hungh wuov dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung? Lorz duqv zeqc waac. Gorngv gauh hnangv nor yaac dingc hnyouv mingh yaac muangx Ziouv nyei waac mingh. Ninh nyei zingh waac, ninh gorngv mbuox Ziouv gorngv, Zungv maiv gorngv waac aqv. Ih zanc norm-norm ndutv nyei hnangv. Ninh gorngv nyei waac, baac Tin-Hungh mbuox ninh dorh jienv Aalon nyei gorx caux ninh mingh. Yiem wuov Ziouv zoux ziex mbuoqc horngh sic dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv benx 40 hnyangx nyei gong, ninh fu-sux Ziouv yiem dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Naaiv maaih ndaauv nyei mv baac gorngv cou nyei. 40 hnyangx yiem I^yipv Deic-Bung njaaux taux mbuo haaix nyungc? Hnangv naaiv dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc fai yiem hlo maaih cong-mengh benx nyungc hungh nyei fun yiem wuov. Yietc nyungc njaaux taux mbuo, Mose nyei maengc hnyouv beiv ninh hnamv cuotv ninh gengh oix zoux aqv. Yiem wuov Gong-Zoh Sou da'7 zaang 22 yiemc naaiv wuov, Se^te^fen gorngv, Mose duqv hoqc nzengc I^yipv Mienh nyei cong-mengh nyei jauv. Ninh gorngv nyei waac, zoux nyei sic za'gengh zoux duqv guai haic. 25, Mose laaic ninh, Mose laaic caux ninh juangc fingx nyei mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh oix longc ninh njoux ninh mbuo, mv baac ninh maiv bieqc hnyouv. Wuov norm ziangh hoc ninh hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh laaic, Tin-Hungh oix longc ninh njoux nyei juangc fingx mienh, bun ninh duqv benx hnyouv zoux dauh o, hoqc guai. Mv baac naaiv ninh hnamv cuotv, ninh laaic, ninh tengx wuov norm ziangh hoc, mv gaengh taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv dauh muangx ninh. Ninh hiuv duqv naaiv daaih Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh hiuv maiv kaux Tin-Hungh nyei za'eix, maiv ei Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv kaux Tin-Hungh nyei qaqv, bangc ninh ganh nyei hoqc daaih nyei cong-mengh, maiv ei ninh ganh nyei ziangh hoc aqv. Mv zeiz, zeiz aqv. Dongh wuov yiem ninh zeiz. Da'nyeic douc 40 hnyangx, da'nyeic kang 40 hnyangx, hnangv nor gorngv douc oc. Yietc zungv 120 hnyangx, yietv douc nor 40 hnyangx. Da'nyeic douc se 40 hnyangx mingh lorz 80 hnyangx. Mv zuqc naaic mingh zoux laangh yiem Media Deic. Yiem wuov, mv zuqc naaic biaux bieqc Media Deic. Mv kang ninh nyei ziangh maengc njaaux taux mingh wuov. zuov Ziouv mingh, hiuv dingc gorngv Ziouv longc ninh njoux I^saa^laa^en Mienh aqv. Mv baac ninh ganh maaih zuqc hnyungv zatv ninh ganh njiec, muangx Ziouv, kaux Ziouv, oix zuqc hoqc hiuv ziex nyungc, zuov Ziouv nyei ziangh hoc, yaac mv zeiz zueiz jienv laah laah wuov, zorngv mbenc ninh ganh nyei maengc, lorz nyanc lorz hopv, oix zuqc hiuv goux ninh nyei hmuangv doic, zuqc maaih auv maaih fu'jueiv aqv. Zuov ziangh hoc ga'qiex, njiec, mv nangc beqv longc wuov zanc. Weic zuqc Tin-Hungh oix longc ninh dorh nyei mienh mv zeiz buo biei dauh fai 10 lengh, mv baac nyungc I^saa^laa^en Mienh camv haic nyei wuov deic-bung weic naaiv ninh ganh oix zuqc nyungc zorngh mbenc ninh ganh nyei ziangh maengc. Ninh yaac nyungc oix zuqc hoqc hiuv muangx Ziouv nyei waac, zuov Ziouv nyei ziangh hoc. Weic naaiv Ziouv heuc ninh nyei ziangh hoc, ninh zungv gamh nziex, gamh nziex haih nyungc hnangv ndaangc wuov, zoux mv duqv, zoux mv mingh. Weic naaiv Ziouv heuc taux ziangh hoc aqv. I^saa^laa^en Mienh heuc nyei qiex taux Ziouv aqv. Dongh ninh hoqc hiuv zuov Ziouv, Ziouv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix aqv. Ih zanc taux ziangh hoc aqv, gengh oix zuqc dingc hnyouv aqv. Naaiv mbuo hoqc hiuv taux nyei. Mose hiuv duqv taux Ziouv ziouc haiz Ziouv nyei waac, yiem naaiv ninh ganh oix zuqc dingc hnyouv mingh aqv. Naaiv se mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo corc haiz hnyouv ngaengc fai maiv oix siev zoux Tin-Hungh gong nyei mienh haiz Ziouv nyei waac, ninh siev. Mv zeiz Mose ganh hnangv, ninh nyei hmuangv doic oix zuqc siev, ninh nyei muoz-doic cien-ceqv oix zuqc siev, leih doic fai hnangv. Saeng-eix yungh guanh, ba'gi yungh guanh, ndau-kouv, Tin-Hungh siev, oix zuqc nyungc dingc hnyouv ei Ziouv nyei za'eix. Naaiv se siev ei Ziouv nyei, muangx Ziouv nyei waac, dongh mbuo hoqc hiuv yiem naaiv 40 hnyangx mingh lorz 80 hnyangx nyei. Zuqc naaiv 80 hnyangx mingh lorz 120 hnyangx njaaux taux mbuo, mbuo hoqc hiuv duqv haaix nyungc dongh ninh fu-sux Ziouv nyei, haiz Ziouv nyei waac ei jienv zoux. Se gorngv mbuo mangc ih hnoi dorh puix jiex nyei Ging-Sou se yiem wuov Saa^mu^en^laa Sou 34 zaang. Saa^mu^en^laa Sou 34 zaang, yiem wuov dorh jienv I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung daaih, gamh jauv buangh ziex nyungc nyei, huing deic-bung maaih 40 hnyangx taux Mo^apc nyei ndau-baengh, mangc jiex ngaanc zinh Jor^ndaen daaih se Ye^li^ko Zingh aqv, aav lamh duqv bieqc. Taux wuov ninh nyei gong nzengc aqv. Naaiv se zoux ziangx aqv. Ninh nyei gong zoux ziangx. Mv baac yiem mbuo hnamv taux 40 hnyangx mingh lorz, 80 hnyangx mingh lorz, 120 hnyangx mingh lorz, ninh buangh nyei nyungc. Ninh benx yietc dauh dongh mbuo hoqc hiuv se nyungc benx yietc dauh kuv bieiv, zanc-zanc daux gaux weic ninh nyei mv deix dorh nyei mv deix baeqc fingx. Ninh hiuv duqv gorngv maiv maaih Ziouv, mv deix I^saa^laa^en Mienh mv haih daaih duqv taux naaic, mv maaih Ziouv Tin-Hungh, mv deix mienh mv lamh longc. Ninh benx yietc dauh kuv bieiv, ninh nyei ong-daa yaac tengx jienv ninh. Meih gong camv haic, meih zuqc lorz ziex duqv yietc fingx ginv mbuo nyei bieiv daaih tengx jienv, tengx meih mbenc meih nyei gong. Meih mv zuqc mingh zoux mv deix gong-hniev, meih gunv bun jienv meih nyei gong njaaux mv deix baeqc fingx, daux gaux weic ninh mbuo, meih caux Tin-Hungh jiu tong, douc Tin-Hungh nyei waac mbuox baeqc fingx. Naaiv se benx yietc dauh kuv bieiv hnangv nor fu-sux Ziouv. Mbuo hoqc hiuv duqv. Corc mbuo mangc maaih yietc nyungc dongh haih hoqc hiuv duqv yiem naaiv se yiem Hipv^lu Sou 11 zaang. Hipv^lu Sou 11 zaang, Mose maaih sienx fim deix hnangv. Hipv^lu Sou 11 zaang. Hipv^lu Sou 11 zaang, 24. Weic Mose maaih sienx fim, ninh hlo daaih wuov zanc, ninh maiv oix ndaa mengh zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx siouc kouv yaac funx gauh longx duqv caamx baav zuiz nyei njien-youh. Ninh funx weic Giduc diev nyaiv gauh zic I^yipv Deic-Bung jaaix jiex nyei zinh zoih, weic zuqc ninh hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei zingh nyeic. Siev jienv zuiz nyei njien-youh nyei baamh gen, weic oix duqv nqa'haav hingv nyei zingh nyeic. Ninh gengh siev, maaih sienx fim, gengh hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei eix. Ih hnoi mbuo buatc mbuo nyei fin-saeng gengh siev jienv longc ninh ziangh maengc ziepc zuoqv fu-sux Ziouv taux ih hnoi. Nzamc Leiz-Latc Sou 34 zaang, Ga'sie Mienh aav lamh duqv bieqc mbuo bung aqv. Mose mv duqv bieqc. Sortv mbuo mangc wuov Saauv Mienh Sou 20 zaang, baeqc fingx norm hoz oc, mv kaux Ziouv, ngopv, mv maaih bom ngopv. Tin-Hungh mbuox Mose heuc la'bieiv cuotv wuom bun deix baeqc fingx hopv. Qiex jiez daaih mborqv i biaav deix haac wuom cuotv bun mbuo hopv, dongh deix mienh. Mv baac mbuo nyei fun-faqv fu'jueiv duqv bieqc. Weic naaiv Tin-Hungh bun leiz-latc ninh mbuo dongh gox deix jiex seix lunx wuov baan hlo daaih taux aav lamh diex oix zuqc aengx nyungc yiem wuov Mo^apc nyei ndau-baengh, aengx nzamc nzunc Tin-Hungh nyei leiz-latc. Maiv dungx hnyouv bungx ndortv Tin-Hungh nyei leiz-latc. Mv dungx la'kuqv dongh Tin-Hungh duqv caux mbuo laengz jiex nyei ngaengc waac, Tin-Hungh oix ei jienv zoux. Naaiv buatc Mose nyei maengc gengh siev, gengh dorh jienv Mose nyei duqv taux naaiv, naaiv duqv taux Ziouv Yesu Giduc duqv siev ninh nyei maengc weic zuoqc mbuo nzuonx. Mbuo ganh hnyouv zuqc zuiz gunv, zuqc hnangv mienv hoic. Mv baac Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mose nyei maengc nuqv taux gorngv ninh hnangv nor dorh I^saa^laa^en Mienh zoux nouh duqv bungx nqoi yiem wuov I^yipv cuotv daaih mingh hitv muonz yiem wuov Kaa^naa^an Deic dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo nzipc nyei deic-bung. Maaih deix hnyouv ngaengc zuqc guangc maengc yiem wuov deic-bung-huaang. Mv baac yiem naaiv nuqv taux Ziouv Yesu, mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu siev maengc zuoqc mbuo nzuonx, weic bungx nqoi mbuo. Mose nyei gong ziangx aqv, ninh mv duqv bieqc yiem wuov hitv muonz yiem wuov Kaa^naa^an, mv baac ninh duqv hitv muonz yiem wuov tin-dorngh. Ziouv Yesu bun mbuo duqv hitv muonz yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yiem norm baamh gen mbuo daaih ziex nyungc, buangh ziex nyungc kouv naaic, mv baac Ziouv Yesu njoux mbuo, Ziouv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo duqv hitv muonz duqv caux Ziouv yiem wuov liuz nyei. Mbuo nyei maengc dongh mbuo zuqc maaih maengc se yiem norm baamh gen mbuo zuqc zoux horpc Ziouv, longc mbuo ziangh maengc gan longx Ziouv, fu-sux Ziouv, taux wuov norm mbuo buangh Ziouv mbuo ziouc mv zuqc Yiem wuov Ziouv a'hneiv zingx wuov. Hnangv ga'fei mbuo se mv duqv bieqc wuov norm deic-bung naaic mv zeiz ninh nyei gong ziangx ninh duqv hitv benx caux Ziouv. Yungh bun mbuo zoux nyei, yungh bun Tin-Hungh zuotc nyei, yungh zoux taux wuov setv mueiz, Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo zoux nyei, zungv lomh nzoih daux gaux. Lungh zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih, meih bun mbuo duqv mangc taux Mose nyei maengc. Ih hnoi yaac donv taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih maengc ziangh yie mbuo ziepc zuoqv nyei. Ziouv, Ziouv aac, maaih ziex nyungc dongh Mose piatv nyei, njaaux taux yie mbuo faix fim mbungh jienv, yie mbuo yaac haih piatv hnangv ninh. Mv baac maaih ziex nyungc benx kuv nyungc zeiv, bun yie mbuo haih zuotc, bun yie mbuo haih maaih sienx fim hnangv Mose, haih longc mbuo nyei ziangh maengc dingh ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv taux dorng dongh Ziouv dingc daaih, Ziouv paaiv ninh wuov. Ziouv aac, laengz zingh haic meih bun yie mbuo duqv gapv zunv yiem norm qangx weic hnamv taux yie mbuo ziangh maengc, hnamv taux yietc dauh Ziouv nyei kuv bou weic ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh meih Ging-Sou donv yie mbuo, laengz zingh haic meih. Daux gaux dengv Ziouv Yesu singx. Aamen.